i'r de fe ewn ni nesa, ac i'r dosbarth nesa yn yr adran C o dan y beirniad. Y gŵr bonheddwr hyn, Stuart Morgan, blaen cila, brydfa blaen cila ar dosbarth i ni'n ymwylio, a gyda yw yr Caseg Fagu hun yn yr adran C. Ar hyn o bryd, Beth, wy'n credu taw. Llanidan Welsh Ladies da ni ar y breigde gyda Alun Hughes ar hyn o bryd. Brydfa Godebog, ynddi fe? Gogledd Cymru, ie. Ie, Ynys Môn. Felly, Llanidan Welsh Lady wedi bod yn ail o flaen, a nawr yn cael gobeithio, ta beth. Mae'r hetyn wedi diosg eto, mae'n edrych yn debygol y bydd hi'n ennill heddiw. Wedyn yn ail, mae dyn ni Freddie Luke yn dangos, ddim yn siŵr. Cwm hir Mary Lou. Cwm hir Mary Lou. John Llawen i dad, a cwm hir My Dream. Ond i egluro, wrth gwrs, dyw'r barni ddim wedi bennu. O ti'n gweud, Beth, mae'r un ar y brig ar hyn o bryd, Llanhaiden Welsh Lady yn dalad y ligadi ac yn batrwn i beth sydd wedi bod yn ennill o dan y beirniad hyn, Stuart Morgan, trwy'r diwrnod. Ond eto, ar ôl gweud ni, fe welon ni'n y ddosbarth diwetha, fe newidodd e popeth. Do a Freddie Luke a Brydfa Cwm Hir yn gyfuniad sydd wedi ennill tipyn dros y blynydde, felly fi siŵr bod Alun ddim yn teimlo'n saff eto yn y safle yna, a ddyle fe ddim chwaith. Yn sicr, os welodd e'r dosbarth gynt, ie. A Freddie'n gweithio'n galed mwyn trial i orau i gael symud lan. Beth am Stuart yn dy farn di a dy ligadi, o wedi bod yn pigo pethach yn agos iddi gilydd? Fi'n credu. Oedd y dosbarth diwetha yn galed, achos falle yr unig dosbarth oedd yna wahaniaeth mewn batrwn a teip o boni i gael yna. Oedd y dosbarth diwetha yn ddosbarth ffantastig i wylio. Oedd na sawl un galled i ennill ar ddiwrnod gwahanol gyda beirniad gwahanol. Mae rai fi weid, nes i feddwl bod y Gaseg nath ennill ddod mewn, oedd hi fel tren bach yn dod mewn, nath hi'n wych a nath hi gadw'n wych, a mae'r het diosg fan hyn nawr. Mae fe wedi diosg. Alun sy'n ei chael gyda Llanidan Welsh Lady gan Pafdine Gold Top allan o Sioe side Mary Kate. Da iawn nhw. Alun yn edrych yn eitha ples fyna. Tynnu anal nawr wedyn ni. Sa'n ni'n meddwl. Ie, a dyna ni, Llanidan Welsh Lady, fel oedd Beth yn egluro fyna. Brydfa Godebog wedi ennill y dosbarth yr adran C, y Caseg hun Fagu. Ac yn ail fyna wedyn, ni'n gweld yn cadw i le, yndw e, eto fel y cynta, Cwm hir Mary Lou i Freddie Lake. Dyma ni felly ganlyniad yn y dosbarth Caseg hun yn yr adran ac. So, our judge, Mrs. Stuart Morgan in the section C, has